hi. Yeah. So, first of all, I would like to apologize for the fact that I haven't posted any actual reaction or video in a long time. I will start with the usual, which is if you follow me on my Twitter, you know why, because I do, as I've said before multiple times, try my best to inform you guys of what is happening there. And basically I got sick, and it wasn't necessarily like I got the worst flu of my life. I didn't. It was a normal flu, but it did not go away. I'm still I still have it, I still feel it, it's still here. It's just not as bad anymore, thank God, of course. But honestly, it was the worst I ever had in terms of how long it lasted. I usually have a cold or the flu for a week. I don't necessarily ever, I think, went past a week. This time, I feel like I was sick and I actually was at the peak of my flu for over a month. It was just not going away. I was coughing up every day. It was really bad. I could not sit through a 20-minute video even without coughing 3,000 times and having to blow my nose every 5 seconds. It was horrible. And my plan was, you know what? I'm just gonna go ahead and check something out when I feel like I am at health to do so. I've been going to work. Of course, still, I have to, clearly. And yeah, I feel like that also has not helped, because of course I'm going out every day into the cold to go to work, and then I'm staying inside of a building at work, which is warm because it has heating, and then I come back outside and it's cold again. And I feel like that helped so that the cold just decided to stay. But what can we do? I'm not going to waste much more time on this. I am going to say immediately that I do have a coffee here that I'm probably going to continue to drink while I react, because it is currently 6:53 a.m. So I just woke up a few minutes ago. I have to go to work in an hour, but I'm filming this beforehand because I just really feel guilty for not having posted anything. So we're gonna do that for sure. If you are interested to know why I have these on, which clearly do not fit me, but also I feel like it's kind of a trend to have rings not go down, right? So it's fine. But if you want to know about these, you need to follow my TikTok, which I will be leaving in the description if I remember, hopefully. But yeah, that is that. We're going to go ahead and react to SOTUS the series episode 2. Today, episode 1, I reacted to it such a long time ago. I'm sorry. I really am. But let's go ahead and just jump into the video. Oh, way too loud. It's too early in the morning for this. Okay. Oh, how I've missed seeing these intros. Oh god, I can't even see anything. Yes, we know. But also not that much, actually. It is really shitty in college, university, whatever you want to call it. They do portray in the show. It is exaggerated, definitely, but also at the same time, kind of not. Okay, what happened last time? I probably would ignore this, but I haven't seen it in a while, so I feel like this is gonna help. I mean, he kind of is who I would be in this exaggerated state. I would be I don't care. I'm gonna take it because I've done what I need to do. I have been also taking into consideration what I got from the comments, which is to try and lower my negative expectations. So I will do that, and I will try my best to keep an open mind to the fact that his character will hopefully have an explanation or a reasoning behind the way he's acting. So I'm gonna do that.
Exactly. That was my opinion in college. I did like the whole hazing thing once because we were not obligated to. But like, did I feel the like threatening looks of everyone who does it throughout the rest of the year for not doing it and not participating in it? Yes. It's almost as if you're failing them in terms of like the, college spirit. And it's like, people, I'm paying money to be here and it's to study, not to do your little group activities that you're doing. Like, I get it. If you like it, you like it and you can do it. But like, I did not want to do it and no one should be obligated to. พี่อยากขอให้แบบฮึกเหิมนิดนึงอ่ะโอเคนะเดี๋ยวลองใหม่นะคะ VR Engineer พร้อม3 4 E N G I N E E R E N G I N E E R E R Engineer ตอนนี้มีข่าวเรื่องน้องหลายคนจะโดดชุมเชียร์นะเว้ยซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะเราก็พอเห็นมันผ่านตามมาบ้างนะทั้งในโซเชียลหรือว่า Facebook ก็ตามอ่ะวันนั้นอ่ะน้องพยายามหลบหน้ากูเว้ย Well, you literally scare them to death. So. กูว่าลากคอแม่งเข้าประชุมเลยนะเฮ้ยใจเย็นก่อนเฟรมไอ้น้องหน้าหลอก He looks so young here, it scares พูดอยู่ me. ดีเลยมึงปล่อยให้น้อง All of ทำ them ได้ไง do. วะกูลงโทษมันตามกฎแล้วนะเว้ยมึงจะให้กูทำไงวะกฎเหี้ยอะไรมึงก็เห็นอยู่ว่าเราคุมน้องกันไม่อยู่ There's a reason for that. ที่มันหนักกว่านี้ด้วย แค่นี้ก็หนักแล้วนะอาจารย์ยิ่งเพ่งเล็งกันอยู่ เอาหน้า The reason why they are not going and not doing what you want them to do, it's already because it's harsh. Too harsh. So if we lower the harshness of the rules, maybe the freshmen will actually go. The whole point of this is to create community, but they're not creating community, they're creating trauma. And yes, it might be like collective trauma, but like that's not gonna help in any way. มึงต้องคุมน้องให้อยู่นะเว้ยมึงจะปล่อยให้น้องล้ำเส้นอย่างนี้มึงไม่ได้ Oh god. เราคือรุ่นพี่ I'm so used to seeing him as like the goofy best friend, like, he always has such a positive character that like now seeing him being kind of a bitch is scary to me. Oh god. Not the censoring of what clearly we can tell is a cigarette. ใช่ปะวาด I feel like I recognize the song that was in the background, but I wasn't able to recognize it completely. But I feel like I know what it is. ชอบมีเรื่องพวกรุ่นพี่บ่อย แม่งมาหาเรื่องกูก่อน แล้วแม่งก็ยกพวกมา3 4 5 คน แล้วกูก็เสือกโดนพักการเรียนไปด้วย เดี๋ยวกูกลับเลยดีกว่า ไม่รู้พวกแม่งจะกลับกันจริงหรือเปล่า ฝากเช็คบินด้วย ตังกูมี20อ่ะขอแค่นี้ก่อนนะช่วยกูหน่อยเดี๋ยวกูค่อยให้วันหลังกูให้มาแค่เนี้ย ไอ้วาดอ่ะ มันขอตัวกลับไปแล้วนี่หอยวาดกู มึงดูไว้โอ้โห ดูไว้เรียนก็ไม่ค่อยมาเรียนอยู่กับเพื่อนก็ไม่ค่อยอยู่ ไอ้กล้องกูไม่ได้จะถามมึงเลยวะทำไมวันนั้นมึงถึงบอกว่าจะจับพี่เขาทำเมียวะก็ช่วยไม่ได้นี่หว่าพี่เขาแกล้งก่อน ว่ามึงนี่ไงกวนตีนพี่เขาไงพวกกูเนี่ยก็เลยซวยกันหมดเลยไงรุ่นพี่แม่งน่ากลัวจะตายจะกลัวทำไมวะพี่เขาก็คนเฮ้ยแต่ไม่แน่นะเว้ยพี่เขาอาจจะเป็นคนได้นะเว้ยแล้วจะเป็นอะไรวะ Alien. ก็เป็นวิญญาณรุ่นพี่ไงที่แม่งไม่ไปผุดไปเกิดแล้วแม่งคอยหลอกหลอนรุ่นน้องปีหนึ่งแต่มึงเคยได้ยินเรื่องผีอาคารเรียนรวมป่าวะมีด้วยเหรอวะเขาบอกว่าตอนกลางคืนน่ะจะมีคนได้ยินเสียงหวนหวนมาจากอาคารเรียนรวมเว้ยนี่พวกมึงไม่เชื่อใช่ป่ะงั้นเดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง Oh god, not horror stories, please. It's very dark and extremely early, and I'm not able to handle that, okay? ตึกตอนกลางคืนคนเดียวพอรุ่นพี่เราไปถึงตึกเนี่ยปรากฏว่าเขาได้ยินเสียงโหยหวนร้องออกมาจากห้องหนึ่งเลย
พี่เขาก็เลยตัดสินใจเปิดประตูเข้าไป Students having sex แล้วก็เจอกับผู้ชายคน or not. รุ่นพี่เราก็เลยถาม I mean, honestly, if I were at night at a school and I heard him moan, I'd be like, oh god, I need to leave quickly. Someone stayed behind to do some stuff they shouldn't be doing. หน้าของคนคนนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดเลยเว้ย แล้วที่สำคัญนะเว้ย ผู้ชายคนนั้นก็ตะโกนว่า เงียบ รุ่นคุณมีกี่คน ก้มหน้าลงไป โอ้ยเดี๋ยวก็ตกไปพิมพ์นี่ขนาดตายยังว้าอีกเหรอวะ God. Oh, don't look back. Don't look back. Don't look back. ไหนบอกว่างานเยอะไง แต่จะขอไม่เข้าประชุมเชียร์ไม่ใช่เหรอ แล้วนี่อะไรวะ อ๋อ พอดีเครียดเรื่องงานนิดหน่อยครับ ก็เลยมากินเหล้าแก้เครียด เครียดมาก ถ้างั้นเนี่ย เรามากินกันเยอะๆเลยดีกว่าดีปะจัดไป I love the censoring, I gotta say. Hey. คุณผมเอาเป็นหมาด้วย ผมว่าคราวนี้คงหายเครียดกันแล้วนะครับ ไปกลับดูแลเพื่อนพวกคุณด้วย Who is supposed to be taking care of anyone right now? They're all drunk as shit. Like, for that, you should have left one of them kind of okay, but you didn't. Oh god. ทิศวันนี้เดี๋ยวกูขอคุยกับน้องเลยนะ มีเรื่องจะคุยด้วย I don't like his look. วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องความเคารพรุ่นพี่ แต่ผมจะให้พี่เปรมเป็นคนสอน ในฐานะที่พวกผมอยู่ที่นี่มาก่อนพวกคุณ ซึ่งมีทั้งประสบการณ์ ความรู้ ความคิดที่มากกว่าพวกคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะควรมีและปฏิบัติต่อผม คือคำว่าสัมมาคารวะ Give it back to me too. เมื่อเช้านี้ Show me some respect, and I'll give it to you very freely เดินผ่าน too. ผมแล้วไม่ยกมือไหว้ผมใครรู้ตัวว่าไม่ยกมือไหว้ผมลุกขึ้นมา ในเมื่อผมถามแล้วไม่มีใครยอมรับ ทั้งหมดลุก ผมสั่งให้ลุก ทั้งหมดลุกนั่งทำไปเรื่อยๆจนกว่ามีคนจะยอมรับ Oh god. He's wearing headphones. He's just listening to music. He didn't see your ass because he was focused on his life. Jesus, just let the man. My god. พี่แหม่งผมหรือเปล่าครับ Well, at least he admits. Oh god. ที่เหลือ Oh นั่น god. Oh god. ทำไมคุณไม่ไหว้ ผมถามคุณว่าทำไมคุณไม่ไหว้ผม เป็นไหว้ยังไง ทำไมมันต้องไหว้ด้วยวะ ผมเป็นรุ่นพี่คุณ คุณต้องไหว้ผม Breathe. พี่มีบุญคุณอะไรกับผมเหรอถึงต้องไหว้พี่อ่ะ Period. We owe the school, not you. คุณต้องไหว้ผม Nope, I do not have to do anything. งั้นถ้าผมไหว้พี่ มันก็จบใช่ไหม ผมจะรีบไหว้ให้แม่งจบๆไป ไหว้คุณเดี๋ยว
นี้ You have a serious issue, man. But okay. That's all. Happy now? สอนให้มึงไหว้แบบนี้หรือวะ เขาสอนให้ไหว้ดี แต่เขาสอนไว้ไหว้คนที่เคารพ แต่กับคนอย่างพี่อะไหว้แค่นี้ก็ดีเท่าไหร่แล้ว มึงจะเอายังไงพอได้แล้ว มึงออกไปเดี๋ยวนี้เลย Well, thank you. ออกไป ไปแน่พี่ว่ากูอยากอยู่เหรอวะ ออกไปเลยใครจะพอใจมึงออกไปเลย I would love for all of them to just get up and leave. Yes. Leave, all of you, please. Just show him he doesn't deserve anything. He's great, isn't he? He really did a great job. I would love for them to have like one person sitting, or none, really. That would be beautiful. คนก้มหน้าลงไป เฮ้ยทำไมไม่ไปไหนวาดวะ กูอยากรู้ว่าพี่เขาจะทำไงต่อ โอ้ย มึงอยากสอนรู้สอนเห็นตอนนี้วะ He's always nosy. He's gonna change that whole thing. กู Oh, ผิดมากใช่ไหม part 2. Here we go. Oh god. สนับสนุนโดย นิวทรีมาชิตะสาหร่ายทะเลอบกรอบสไตล์เกาหลี มีอะไรก็โทรมาแล้วกัน ไอ้ก้องสรุปไปว่าไงวะ มันจะมาทำด้วยกันปะ มันบอกขอทำอยู่ที่หอคนเดียวดีกว่า ไอ้วาดนะไอ้วาดสงสัยไม่อารมณ์ค้างแม่งไม่น่าไปเถียงกับพี่เปรมแบบนั้นเลยวะ จริงๆแล้วกูว่ารุ่นพี่ก็เกินไปว่ะ แต่ถ้ามีใครยอมอ่ะ You think? ไม่เป็น I'm sure of it. ไอ้คนที่ยอมกูว่าก็ต้องเป็นรุ่นน้องอยู่ดีแหละ อ้าวแต่รุ่นพี่ไม่ต้องยอมเราบ้างเลยเหรอวะ เอ้ามึงก็ถามแปลกๆรุ่นพี่ก็จะยอมทำไมวะก็เป็นรุ่นพี่นะเว้ย มันก็ต้องให้เกียรติกันดิวะ มันไม่เกี่ยวกับรุ่นพี่รุ่นน้องหรอก เดี๋ยวนะมึงไอ้กล้อง มึงก็อีกตัว มึงยอมรุ่นพี่เขาหน่อยก็ได้ ไม่ต้องไปยั่วโมโหเขาตลอดหรอกมึง I feel like I understand this, but also like I wasn't born to just follow ก็สวยแล้วทำไม these like rules. I'm like, if you want respect, you need to give it to me. Just because you're like a senior, or even my parents, like just because you brought me into this world, like I didn't ask for anything like that. Like I brought you into this world. Well, congrats. Like I didn't ask you to, so like why do I have now a sudden like omnipotent like responsibility to be, you know, respectful to จะให้ you? กูโอ้น้องเดียวไงวะ มึงไม่เห็นเหรอว่าหน้าน้องกูส้นตีนแค่ไหนอะมึงจะให้กูกราบน้องไง ยิ่งอ่อนอะมันก็ยิ่งไม่มีระเบียบ He's the type of parent who beats their kids and is like, it's because they deserve it. And I'm like, yeah, well, they will resent you one day. มันจะ And you ฟั will ง find yourself needing their help and going, why do my kids don't love me? คราวต่อไปกูให้มึงยืนหน้าห้องได้ กูจะไม่ให้มึงคุมระเบียบน้อง นี่กูผิดมากใช่ไหมใช่มึงผิด ยังไงคราวนี้มึงก็ผิดเปรมมึงฟังกูนะเว้ย เราเจอกับเด็กรุ่นใหม่ วิธีการก็ต้องปรับเปลี่ยนไป เรียนรู้กันทั้งพี่ทั้งน้อง ไม่ใช่ว่าเราเป็นรุ่นพี่แล้วเราทำอะไรไม่ผิดนะเว้ย See, I'm finally seeing the light at the end of the tunnel with this man. I'm finally seeing him being reasonable, so I'm very glad. Keep going into this direction, sir. You're going up on my list. พอรู้เรื่องหมดแล้วไอ้อาทิตย์มึงคุ้งไงของมึงวะทำไมมึงปล่อยหลุดเยอะอย่างงี้วะคราวที่แล้วแม่งก็ทิ้งแล้วนะ แต่สถานการณ์นั้นอ่ะ พวกเราก็เต็มที่นะพี่ มึงว่ามึงทำเต็มที่แล้วเหรองั้นกูขอนัดพวกมึงทุกคนนะมาซ่อมกันหน่อย Why don't we just let the freshmen live their actual วันนี้ fucking มี lives? เพื่อนของพวกคุณหลายคนไม่ได้มาเข้าประชุมเชียร์ ผมอยากรู้ว่ามันเพราะอะไร มีใครตอบผมได้บ้างไหมครับ
It's even making me anxious. And I'm not even there. Oh god. คุณลุกป้ายชื่อคุณไปไหน ผมลืมครับ ลืม Well, at least he คิดว่าผ came. มให้ป้ายชื่อคุณไว้ห้อยเล่นๆหรือไง ผมบอกพวกคุณแล้วนะครับว่าป้ายชื่อมันสำคัญ Just learn my fucking name. It's not my fault. Bring a sheet with our photos and our names. ว่าพวกคุณเป็นใคร Print it. I don't care. แต่คุณไม่ได้เอามันมาแสดงว่าคุณไม่อยากให้พวกผมรู้จักใช่ไหม Actually, kinda. Yeah. ไม่ใช่ครับ ถ้าไม่ใช่เหตุผลนี้ ก็คงเป็นเพราะเพื่อนหรือว่าคุณรู้จักคุณดีพอแล้ว คุณถึงไม่ได้เอามันมา Well, they should. ถ้าผม Let's จะขอ hope พิสูจ so. น์หน่อยว่าเพื่อนหรือว่าคุณรู้จักคุณดีพอจริงๆไหมทุกคนเงยหน้าขึ้นมา มองดูเพื่อนของคุณ I would say I'm not friends with all of these people. มีใครรู้จักเพื่อน I don't know most of them. So, no. มีใครรู้จักไหมไม่มีใครคบเขาเป็นเพื่อนเลยหรือไงเขาชื่อเอ็มครับ His name is literally one letter. It's not that hard. ผมครับ 0062 กล้องพบ คุณรู้จักเพื่อนคนนี้จริงๆเหรอ ใช่ครับ เอาบัตรประชาชนมาดิ เพื่อนคุณชื่อจริงว่าอะไรคาทาวุฒิครับ วันเกิด 12 ธันวาคม 2541 ครับ บ้านเลขที่ 180 ถนนอัสดาง แขวงวังบุรพาภิรมย์ เขตพระนคร Damn, he knows everything. เลขบัตรประชาชน Okay. Do you want me to give you the birthday of his mother? 1100 800 951669 ครับ แดกทะเบียนลากเข้าไปไงวะ Yeah. ขึ้นไปดูเหมือนคุณจะรู้จักเพื่อน Damn. คุณดีนะ แต่ผมอยากรู้ว่า คุณจะรู้จักเพื่อนคนอื่น ดีเท่าเพื่อนของคุณไหม ทั้งหมด หันไปชื่อกับ Oh, we're making this into a game? I mean, this is probably the least offensive and least, like, physical straining activity they've done, so... 0023 ลุก เพื่อนคนนี้ชื่อว่าอะไร Pretty. มะปรางครับ He's very pretty. รหัส0075 ทิวครับ Damn. โอ๊คครับ ฝ้ายครับ แนวครับ แพรไพลินครับ I don't even know everyone in my family's name. 0151 Could not be me. Oh, is he not gonna know her name? That's sad. Imagine not knowing, like, knowing everyone's name and then he calls you and he doesn't know your name. I would be like, I was here last week. ผมถามเพื่อนคุณชื่อว่าอะไร ขอป้ายชื่อหน่อย Poor girl. ผมบอกพวกคุณแล้วนะครับว่าผมให้ป้ายชื่อนี้ทำไม เพราะผมอยากให้พวกคุณให้ความสำคัญกับเพื่อน แต่นี่แค่ชื่อ How are they supposed to be taking attention to their friends if they're doing meaningless activities that make no sense, that strain them physically and mentally? It's not possible. จำไว้วันนี้คือสิ่งที่แสดงว่าคุณยังให้ความสำคัญกับเพื่อนไม่มากพอ ยกนี้อาทิตย์นั่งรู้ว่ะ Did วันนี้ he? ผมขอจบหน้าที่ผม I don't think he won anything. แต่ผมมองว่าครั้งหน้า พวกคุณจะมีป้ายชื่อครบทุกคน Well, he just destroyed the poor girl's one, so how is she supposed to do it now? ก็ไม่ต้องใส่มันมาอีกก็ได้
แล้วผมจะรอดู เข้าใจไหม Oh God, I really was not made for this life. Nope. Oh. ขอโทษนะ เธอชื่ออะไรอ๋อ Oh, so easy. Fuck. Damn. There were a lot of more difficult names than hers. Jesus. อ่ะเราให้ Yeah, she doesn't have your name, boy. กล้องพบ คุณทำอะไร ผมเอาป้ายชื่อผมให้เพื่อนครับ แล้วคุณให้ไปทำไม ใครสั่งให้คุณให้ ไม่มีครับ แต่ผมจำชื่อเพื่อนไม่ได้ มันเป็นความผิดผม ผมต้องรับผิดชอบ แต่คุณรู้ใช่ไหมว่าถ้าคุณให้ป้ายชื่อเพื่อน คุณจะไม่มีป้ายชื่อใส่อีก I will make one. I'm very DIY like that. It's fine. เพราะถ้าคุณไม่มีป้ายชื่อ ผมจะถือว่าคุณผิดกฎรุ่น เข้าใจครับ Do I care? No. So, haha. Do you? แล้วผมจะรอดู Stressful. Oh God. พี่บ้านดูน้องหน่อยครับไปทางไอ้เพื่อนพี่บ้าน Oh, are we worried about her? Are we? I wouldn't expect that, since we created this whole situation in which she's currently fainting on us. Part 3. Here we go. God. This episode is actually pretty short. I expected it to be a lot longer than that. It's like not as like I'm at a point where I expect like 1 hour episodes, but not the case. Oh God. Is he gonna imagine? What, is he gonna think like it was a girl, but it was actually him? I mean, I'm waiting for what people told me. Okay, people told me he was a sweetheart, that I was gonna love him. So I'm waiting for that moment. Because I wanna love him. I'm just not currently able to yet. ขนาดผมทำโทษก็ยังไม่พร้อม พวกคุณไม่เคยรู้จักความสามัคคีกันหรอครับ หรือสมองมันไม่คิดจะใส่ใจ แต่ไม่เป็นไร ถ้าพวกคุณไม่รู้จัก ผมจะสอนให้ แต่ผมขอบอกไว้ก่อน วิธีของผม ถ้าใครสำออย หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหว ก็ออกไปซะ ดี ผมขอชื่นชมในสปิริตของพวกคุณ แต่แค่นั้นมันยังไม่พอ หันกลับไปดูเพื่อนของผม เห็นเพื่อนของผมที่อยู่ฝั่งนู้นไหม พวกคุณต้องวิ่งไปยืนจัดแถวฝั่งโน้นภายในเวลา3 นาที ถ้าช้า ผมจะทำโทษพวกคุณตามจำนวนวินาทีที่เกิน เอ้านั่งมือทำไม จับเวลาแล้ว ไป See, if I was in here, I would be like, do you think I have the body for this? Are you not seeing me right now? Do you think I can run? Oh God, you can already tell that she's struggling. Like, we need it, this type of activity and this type of much exercise cannot just happen out of nowhere. You need to actually like talk to these people to see if their diet is okay for this. God. Oh God, oh God, oh God. Well, at least he was there to hold her head. Oh God. น้องเป็นไรอ่ะ น้องเป็นไฮเปอร์ จะจับน้องนอนนะ เอาถุงมาครอบปากกับจมูกไว้ให้น้องหายใจ ข
น้องไม่ไหวส่งห้องพยาบาลเลย ไม่มี เร็ว เอากระดาษมาได้ Breathe, girl. Breathe. Oh, God. มองอะไร ผมบอกพวกคุณแล้วนะครับ ว่าถ้าใครไม่ไหว ก็ให้ออกไปตั้งแต่ตอนนี้ ผมรับผิดชอบชีวิตพวกคุณไม่ได้ Well, then why are we doing this if you're not taking responsibility for my life? มีอะไรเกิดขึ้นมาอีก ผมจะปล่อยให้เป็นอยู่อย่างนั้น แล้วเพื่อนพวกคุณก็ต้องโดนลงโทษแทนพวกคุณ เอาล่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน ผมคิดว่าพวกคุณคงรู้จักความสามัคคีกันมากขึ้นแล้ว แต่อย่าลืมกันอีกนะครับ Like, I swear to God, the whole thing of having this as a way to teach unity, to me is such a fun, like, concept, because I had this for a bit. Like I said, I didn't do it completely, but I have friends who did it completely, and they're still more friends with me than the people who they actually did this with. So it doesn't teach unity in any way. They just are able to pass by each other in the halls and go like, we experienced that shit together. But that's all. They don't talk. They aren't more friends because of it. Like, it doesn't teach any of that. ทายาแก้ปวด 2-3 วันเดี๋ยวก็หายนะ แต่ว่าตอนนี้ยาพี่หมดอะเพื่อนพี่ไปซื้อให้อยู่ รอแป๊บนึงนะ น้องก้องพบพอดีเลย เพื่อนพี่เขาอยากคุยเรื่องประกวดเดินคณะกับน้องอะพี่ว่าจะส่งน้องเป็นตัวแทนภาค น้องว่างปะ จะไปไหนต่อไหม คือผมว่าจะไปกินข้าวกันต่อครับ โอ้ยงั้นกินเลย กินของพี่เลย เดี๋ยวรอเพื่อนพี่แป๊บนึงนะ พี่จะให้พวกผมกินด้วย จะดีเหรอครับ เฮ้ยดี นี่ซื้อมาตั้งเยอะ ซื้อมาเผื่อพวกพี่วากด้วยเงินกินจุอ่ะ มันชอบกินเบิ้ลกันอะไม่เคยพอ โอ้โห ยิ่งถ้าเป็นของพวกพี่วางแล้วพวกผมไม่กล้ากินหรอกครับ นี่กลัวอะไรกัน พวกน้องรู้ปะว่าคนที่เป็นห่วงพวกน้องมากที่สุดอะก็คือพวกพี่วากนะ กินเลยอะหลับดิ She's nice. I like her. เอาไปเลยนี่อะเอาส้มไปด้วย พี่ซื้อมาตั้งเยอะอะนี่เดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงนะ Oh, God. น้องที่เป็นไฮเปอร์กลับไปแล้วเหรอ เมื่อกี้เราไปหาไม่เห็นเจอเลย See, he does care. ฟางทีหลังอ่ะ ถ้าน้องมันต้องวิ่งตากแดดเยอะๆอะหาน้ำดีๆให้น้องกินเลยก็ได้เนี่ย ไอยาทาแก้ปวดที่ฝากซื้ออะเราไม่รู้ว่ามันร้อนหรือเย็นอะมี2 อย่างได้ซื้อมาหมดเลย ขอบใจมาก น้องเขากำลังรอใช้อยู่ปีเลย Yep. นี่พวกคุณมาทำอะไร ก็เราให้น้องก้องพบเขามารออ่ะ เราจะคุยเรื่องเดือนคณะกับน้องเขา เดือนคณะ ส่งมันไปเหรอ หน้าตาก็ไม่ได้เรื่องระยะก็ไม่ผ่านส่งไปอับอายขายที่หน้าเปล่า แต่อาทิตย์บอกว่าให้ส่งน้องไป ใช่ And yet you'll still be down to tongue him by the end of this show. Love that for you. The character development. ไหนตัวแทนภาคของหล่อนที่บอกว่าหล่อหนาเนี่ย เอามา You just know it's a gay character when you hear, you bitch. หล่ออย่างนี้เนี่ยทำไมแกไม่บอกฉัน Oh, he's eating. He's okay. ไปอยู่ไหนมาคะลูก We're doing good. He is handsome. ตัวแทนภาคน่ะไปคัดนู่นเลย ตัวแทนคณะ Period. บอกได้เลยว่าหล่อแบบเนี้ยชนะ I agree completely. เปิด Ha! Leave. เดี๋ยวเจ๊ขอเบอร์ถึงไปกันแล้วกันนะ ได้ครับ นี่สวยเลยนะเนี่ย Everything is beautiful. I agree completely. ก็อยากจะไปขอไปได้เลยครับ เพื่อนผมมันนอนคนเดียวครับ นี่เหรอคะอยู่คนเดียวห้องอะไรอ่ะ เฮ้ยใจเย็น
You left. Why come back? Jealousy? โอเค ส่วนพวกปีหนึ่งเนี่ย เสร็จแล้วกลับไปได้แล้ว Did he even put on the bomb though? เดี๋ยว ไปมึงมา Oh god, why? Oh. เรื่องผมให้กินด้วยหลังลืมแต่ว่า See, why are you being nice under that dark, like, shell? Just be nice. There needs to be something there. Something there, right? Oh, One Direction. I'm never gonna get used to the fact that One Direction is in these. Oh god. เครื่องดื่มโค้ก Oh, there he is. I mean, could have been better, but it's fine. ไรวะช่วยไม่ลงเลยนี่หว่า Hey, don't need to call him out like that. มึงรู้เปล่า I think he knows he's bad. พี่ปี 3เขาทำโทษปี 1หนักขึ้นนะเว้ย แล้วไงวะ He's like, it ain't my problem that you stayed. มึงจะไม่สนใจเพื่อนรุ่นเดียวกันเลยวะ ทำไมกูต้องเข้าเชียร์ด้วยวะ กูไม่เคยเห็นพวกพี่ปี 3ทำอะไรพวกเราเลย เข้าไปมึงก็โดนด่า เข้าไปมึงก็โดนทำโทษ สนองเขาต้องการพวกแม่งทั้งนั้นแหละ กูไม่เข้าใจแล้วว่ามึงจะเข้ามันไปอยู่ทำไมอะ Period. Like, he's the only right person right now. โอ้ย Of course, like, yeah, he could have just, you know, not gone and not create, like, you know, a bad environment or everything or anything like that, but, like, I mean, he was trying กูไม่ชอบในสิ่งที่พี่เขา and ทำ he เหมือน just กัน couldn't เว้ย do it. It's fine. แต่กูก็อยากรู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไร บางทีสิ่งที่เราเห็น Yeah. I do think that too. Like, there's got to be something there. And I do feel like, you know, the past ones, the way they reacted when, like, that supposedly senior of theirs appeared does kind of say a lot. Like, กูกลับไปทำราย you งานต่อ know, ละ they immediately went like, oh god, he's here. So I feel like they also clearly went through this, and it's just them being kind of like, well, we had to, you know, suffer, so you'll suffer too. It's sort of like almost a revenge on people that never did anything to you, but, you know, I guess that's just how it works. เอ็ม Oh, feed for free? What the hell? แล้วชีทที่กูฝากไว้อะ เฮ้ย กูลืมไว้ที่ห้อง303ว่ะ เอ้าทำไงดีอะกูต้องใช้พรุ่งนี้อะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปเอาเลยแล้วกัน เฮ้ย แต่เราต้องส่งรายงานก่อน 10 โมงนะเว้ย จะทำทันได้ไงวะ เนี่ยเดี๋ยวไปเอาชีทด้วยกันตอนนี้เลย ไอ้กล้องเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยนะ จะเที่ยงคืนแล้วนะมึง เวลาผีออกเลยนะ ไปเอาด้วยกัน Ghost เนี่ยแหละ ไม่ต้องทำบอล Ghost แพงเลย time. เดี๋ยวกู I'm excited. Are we gonna see some ghosts? Feed for free, I swear to God. ไม่ได้เจ็บ โอ้โหมึงเจ็บข้างนึงไม่ใช่เหรอ มึงไม่ต้องวิวกูเลยตึกแม่งมืดมาก กูถึงชั้น I mean, 3 is it even possible to enter these buildings at this type of an hour? มึงไม่ต้องทำมาเป็น Like, ห่วง why the hell พวกมึงไม่ would พอ it be possible? แค่นี้นะกูต้องใช้ไฟ You do know you can't you use the phone light without turning off the call? Oh god. There it is. Oh god. เข้าใจไหม I would imagine that, you know, the possibilities of entering this would be impossible because the entrances would be, like, closed. But I guess ว่า not. สิ่งที่ผมสอนวันนี้ พวกคุณจะนำไปใช้สอนน้อง Oh, now he's gonna find out.
ใจไหมครับ This is a fire hazard, first of all. วันนี้พอแค่นี้ Oh, you better run. Oh, God. Oh, God, is he gonna get caught? Oh, God. Why do I feel like he's gonna get caught, but probably by the best person possible? ก้องพบนี่คุณมาทำอะไรเนี่ย ผมลืมเอกสารไว้ ก็เลยกลับมาเอาครับ ก็รีบกลับไปได้แล้ว พี่ครับ ผมว่าเวลาพี่ทำหน้าดุก็น่ารักดีนะครับ He does look kind of cute here. It's the hair. The hair down makes him look cute. I like the look better on him, actually. What? Oh. Damn, okay, that was fast. Like I said, this episode felt very แล้วทำไมพี่สั่งทำโทษผมล่ะครับ quick. แล้วคุณคิดว่าไง Is it finally gonna start? Thank you. Oh. Yeah, he is cute. We're gonna start seeing this side, thank God. ผมเพิ่งรู้นะครับว่าพี่วาชอบกินนมเย็น I love that we're finally getting to this. Like, yes, thank you. Thank you. So that was episode 2 of SOTUS the series. I feel like I'm definitely gonna start liking it much more from now on, thankfully. Let's hope so, at least. And yeah, I'm not gonna waste much more time with this outro because I mean, who's watching this anyway? So I guess that's it. I'll see you guys in the next one. Bye.